Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Абиуџьеттә аусбарҭақәа рҿы аус зуа 2024-тәи ашықәсазы руалафахәы иацлоит. Ареспубликаҿы аԥсаатә чымазара ԥхасҭа ҟанаҵо иалагеит, аветеринарцәа ргәаанагара рҳәеит. Гәдоуҭа араион аҿы амашьына-технологиатә станциақәа рмеханизаторцәа ацәаӷәара иаҿуп. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа ақәҵара аднакылеит 2019 шықәсазы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы аҭыԥ змаз хҩык ауаа рышьразы. Ерик Ҷкадуа 20 шықәса иқәҵоуп иџьбароу арежим аҟны ҭакрала. Иршәахоит 350 нызқь мааҭ ахараԥса. Ирбаандаҩра аамҭа ԥхьаӡахоит 2020 шықәса лаҵарамза 29 инаркны. Беслан Бганба иқәҵоуп 20 шықәса ҭакра иџьбароу арежим аҟны, 320 нызқь мааҭ ахараԥса иршәахоит. Ирбаандаҩра аамҭа ԥхьаӡахоит 2020 шықәса лаҵарамза 8 инаркны. Даҭо Халаиа 20 шықәса иқәҵоуп иџьбароу арежим аҟны аҭакрала. Ирбаандаҩра аамҭа ԥхьаӡахоит 2019 шықәса декабр 30 инаркны. Аслан Блабба 11 шықәса иқәҵоуп иџьбароу арежим аҟны аҭакрала. Иршәахоит 30 нызқь мааҭ аԥара. Ирбаандаҩра аамҭа ԥхьаӡахоит 2020 шықәса ианвар 3 инаркны. Демур Ахалаиа 11 шықәса ҭакра иқәҵоуп иџьбароу арежим аҟны. Ирбаандаҩра аамҭа ԥхьаӡахоит 2019 шықәса декабр 15 инаркны. Ари ақәҵара азашшра ауеит иреиҳаӡоу аӡбарҭа ашьауӷатә усқәа рзы акассациатә коллегиа аҟны. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа 2024-тәи ашықәсазы руалафахәы иацлоит. Уахь иаҵанакуеит аҵарадырра, агәабзиарахьчара, акультура, аҭҵаарадырра, аспорт, асоциалтә хырхарҭақәа русзуҩцәа. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара мҩаԥысит, амшхәаԥштәаҿы хызҵаарак ықәгылан. Урҭ рыбжьара Аԥсны аҳәынҭқарра ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу 2023 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟалҵеит. Ажәабжь еиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Азакәанԥҵаҩцәа злацәажәаз раԥхьатәи азҵаара Гәылрыԥшь араион Маҷара иахьаҵанакуа акоттеџьтә ҳабла аргыларазы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аконтракттә хыдҵақәа ргәаҭаразы адепутатцәа рыла ишьақәгылаз акомиссиа имҩаԥнагаз агәаҭарақәа ирызкын. Урҭ ахьынӡамҩаԥысуаз аргыларазы, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аҟынтәи иазоужьу аԥарақәа рхархәара аанкылан. Аилагарақәа иалкааз маҷӡоуп, избан акәзар, аилагарақәа иаҟаз уаанӡатәи ахадацәа, нас абарҭ репатриациа иахагылаз абри апрокуратура ус иамоу аҭоурыхгьы уажәы аҟынӡагьы амҩаԥгара иаҿуп. Убри аҟынтәи ҩышықәса роуп иҵуа Аԥсны ргылара акомпаниа иҟазҵо астройка ҳаззаҳҳәо. Уаанӡа ҽа компаниакгьы иргылақәоз аан, нас анарушениақәа змаз ыҟан. Уажәы ҩышықәса рыҩнуҵҟа аргылара изҿу, нас ахԥатәи аҩны ҳәа отсек ззаҳҳәо хә-етажк иахагылара, абыржәы амза 5 рзы, март амзазы ирыдыркылеит, арепатриантцәагьы иҩналеит, ҳаргьы убра ҳаҟан, нас акомиссиа уаанӡагьы ҳцахьан, ҳахәаԥшхьан, убри аҟынтәи нас аргылара аганахьала иҭарыԥсаз абӷанҷ, убри нас иҵжаан ҽазныкала, нас абарҭ ииашаӡамкәа иҟарҵақәаз аус мҩаԥгақәа убарҭ ариашара азыҳәа, убри азыҳәоуп аамҭа анарушение ззырбаз контрольная палата иаҵыршьыз убри аус аганахьала. Афинансқәа рганахьала уиаҟара анарушение ҳәа акымзарак ыҟаӡамызт. Избан акәзар, ҳара иахьа иаҳбоз, нас аҟәрышь, ахәқәа иҟоуқәо зегьы, зегь иашаны иауп, уа, нас КСК ҳәа ззырҳәо, нас абри аус имҩаԥыргақәаз, урҭ зегьы алоуп, ара иҳамоуп, зегьы ҳарҭеит, зегьы ҳдырбеит, нас аус имҩаԥыргогьы аганахьала ахәқәа иацнаҵоз уаанӡа, нас ҩышықәса рыҩныҵҟа, нас уалафахәома, егьиома, нас аплиткақәа роума иацырҵақәоз, урҭ аҟәрышь аганахьала иацырҵақәаз ыҟан. Убырҭ иацырҵақәазгьы уа там, нас ианарбоуп, зегь ҟаҵоуп, зегь игәаԥса иаауп. Ашықәс нҵәаанӡа, ашықәс аҵыхәанӡа, уажәы хымз-ԥшьымз рыҩныҵҟа аҩбатәи аҩны иалгоит. Ус абри аҟәрышь аганахьала иаҟаз хы-ҩнык ракәын, сынтәатәи ашықәс, нас, аҟәрышь иԥхьаӡаны иаҟоу хы-ҩнык. Акы иалгахьеит, ҩба хымз-ԥшьымз рыҩныҵҟа иалгараны иаҟоуп, егьыс благоустройство ҳәа заҳҳәо, нас, ашҭаҿы, нас, амҩа ҟаҵаны, уигьы ашықәс нҵәаанӡа иалгоит ҳәоуп ҳаилацәажәара. Мызкы аҩныҵҟа имҩаԥаҳгаз игәаҳҭаз ала нарушение ҳәагьы ыҟаӡам. Абас ала, акомиссиа имҩаԥнагаз алҵшәақәа рыла адепутатцәа ргылара аҿҳәара еиҭамҵырц азы, уи иазоужьу афинансқәа рхархәара иацҵазарц аӡбамҭа рыдыркылеит. Анаҩс азакәанԥҵаҩцәа 2022–2025 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара апрограммазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аиҭакрақәа ралагаларазы апротокол аратификациа азуразы азакәан апроект иазааҭгылеит. Уи инақәыршәаны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа 2024-тәи ашықәсазы руалафахәы иацлоит. Уахь иаҵанакуеит аҵарадырра, агәабзиарахьчара, акультура, аҭҵаарадырра, аспорт, асоциалтә хырхарҭақәа русзуҩцәа. Уровень повышения средней заработной платы в 24-м году по отношению к 23-му году целиком по всем будет составлять 27,3%. Если брать, ну, в частности, в разрезе, то, к примеру, педагогические работники образовательных учреждений, 26,8 тысяч рублей средняя заработная плата в 23-м году, 29,7 предельное значение в 24-м. Дошкольные образовательные учреждения, детские сады, 22,4, соответственно, 26,7. Доп. Образование, 23,9, 29,2. Самый большой рост произойдёт по позиции научные сотрудники. Средняя заработная плата с 43,9 возрастёт, средняя, повторяюсь, до 58,3 тысяч рублей. Ну и, соответственно, очень важная категория по врачам. 39,7 прошлый год, 52,9 текущий год. Это высшая категория медицинских работников, врачи. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Анас Кьышьмариа 2023-тәи ашықәсазтәи русура аихшьаалақәа ҟалҵеит. Лажәахәаҿы иазгәалҭеит ҵыԥх 37-нтә ишрыдҵаалаз, аконсультациақәа 100 шымҩаԥгаз. Илҳәеит ирыдҵаало ацхыраара рыҭара рыҽшазыршәо, атәанчаҩцәа инадыркны абахҭа иҭаку рҟынӡа зегьы. Бара егьырҭ уаанӡа иҟаз ҽеиӡамызт ҳәа сызҳәаӡом, зегьы ирылшоз ҟарҵон. Бара бахьынӡыҟоу, уажәы бызлалагаз ала аамҭа кьаҿ иалагӡаны, даара бхы ибзиан иаабырԥшит. Абас ауаа ҳахьразҵаауа. Бара бнапы злаку даара иус цәгьоуп, иус хьанҭоуп. Избанзар, ари ауаа агәҭынчрақәа зырҵысуа, агәынамӡарақәа ахьыҟоу, нас абиза аусқәа рҟны бхала, бнапы алакуп. Шәусушьа цәгьаӡам, ибзиоуп уҳәартә иҟоуп. Хаҭала Гал, Очамчыра, Тҟәарчал араионқәа рҿы иқәынхо ауаажәлар рзыҳәан иаалырԥшыз ахарҵгылара азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәоит, аԥхьаҟа илшеиӷьасшьоит аԥеиԥш бзиақәа. Шәусура бзиоуп, аколлегацәа шәывагылоит, иахьа абра шәеицәажәон апрокурори шәареи, Адгәыр Нугзар-иԥа, даара шәҳәоу ибзианы еиқәшәоит. Ауаа рыпроблемақәа иахьа убыс иҟалааит, еиҳа имаҷхо. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба азинхьчаҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит изакәанымкәа амаининг азы амыругақәа ззықәгылоу ралкаараан амыругақәа рнаҩсгьы атрансформаторқәа рымырхларц азы адепутатцәа жәабранмзазы ирыдыркылаз азакәан аус ишахәҭоу иауларц. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Афедералтә Еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини иҟарҵаз ааԥхьарала Урыстәыла Ахада иалхра амҩаԥгара жәларбжьаратәи анаԥшцәа раҳасабала рхы аладырхәуеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Аделегациа анапхгара азиуеит Адгәыр Ҳаразиа. Уи аилазаараҿы иҟоуп адепутатцәа Ахра Ԥачалиа, Бадрик Ԥилиа, апарламент аппарат анапхгаҩы Вадим Бжьаниа. Аԥснытәи аделегациа иалоу анаԥшцәа раҳасабала Москва алхратә комиссиа ахадаҟны ашәҟәы иҭаргалеит. Урыстәыла Ахада иалхразы Аԥснытәи алхырҭатә ҭыԥқәа ҩба рҽырыԥсахит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҟны. Цандрыԥшь абжьыҭара мҩаԥгахоит Октиабртәи амҩаду аҩбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Калдахәара абжьыҭара мҩаԥгахоит ашкол-интернат аҟны. Аԥсаатә рчымазара ҩаԥхьа ицәырҵит, ари иҿыцу чмазараӡам. Аха уи аанкыларазы зегь раԥхьаӡа иргыланы ауааԥсыра агәҽанызаара аадырԥшыроуп. Ачымазара мыҿкырц инагӡатәу аусқәа дырзааҭгылеит аветеринартә маҵзура аиҳабы Роман Џьапуа. Ауаҩытәыҩса еиуеиԥшым аинфекциатә чымазарақәа шихьуа еиԥш, аԥсаатәқәагьы чмазаҩхар ҟалоит. Хаҭала акәытқәа рчымазаратәы ҳҳәозар, ҳтәылаҟны еснагь иҟоуп, аха аӡынтәи аамҭазы еиҳагьы аҽарцәгьоит. Изыхҟьо афакторқәа маҷым: аҩнатә ԥсаатәқәа иақәнаго ахылаԥшра ахьрымам, ахьҭақәа, авитаминқәа рмаҷхара уҳәа. Аха еиҳараӡак ачымазара аазго ҳәа иԥхьаӡоуп абнатә ԥсаатәқәа ҳтәыла иахаԥарны атәыла аԥхарақәа рахь ицо, мамзаргьы аӡынра Аԥсныҟа иаауа. Аԥсаатә рҟны ас еиԥш ачымазара аанкылара цәгьоуп, избанзар уи ҳауала еиҭаҵуеит ҳәа азгәеиҭеит Роман Џьопуа. Ишақәнаго еиԥш аҭагылазаашьа анырмоулак аҩнатә ԥсаатә, усҟан ирыхьуеит. Ишақәнаго шԥыкәу, адунеи зегьы аҟны нас акәытқәа ҭакноуп ишырбо. Иҭакны акрырҿарҵоит, иҭакны иаҭаху иақәнаго зегь ҟарҵоит. Ҳара нас ҳаԥсабара ҳхы иархәаны, иоушьҭны, ашҭаҟны мацара акәӡам, абрахь абнагьы илоуп. Уахь, ҳәарас иаҭаху, ачымазара арыхьра даара имариоуп. Имариоуп, избанзар абнатә ԥсаатә ирнаҭоит аҩыза. Иаҳҳәозар, абактериақәа, авирусқәа, нас абри ачымазарақәа абас иҟалоит. Астатистикала ҳахәаԥшуазар, ҵыԥхи сынтәеи акәыт чымазаразы аҭагылазаашьа еиԥшуп, ирацәоуп уҳәар алшоит. Абраҟа иҳәатәуп анхацәа зкәытқәа чмазаҩхаз аветеринарцәа ишрыдымҵаало. Уҳәан-сҳәанла мацара, абас ауаа ирылаҵәоит, нас ма ианырҵоит абри интернет ҳәа изышьҭоу ахь, абас асахьа ҭыхны уахь ирышьҭуеит, анахь ирышьҭуеит, абас иҟарҵоит акәымзар, ишақәнаго еиԥш, аветеринартә специалистцәа ирыдҵаало даараӡа имаҷуп. Даараӡа имаҷуп. Нас ачымазара ианҿиалак, амҽхак анрыҭбаалак, усҟан нас иаҳа ицәгьахоит анкылара, убри азыҳәан ауп изаҳҳәо. Аԥҟара ишаҳәо ала, егьырҭ аԥсаатәқәа рахь ачымазара миасырц азы ичмазаҩхаз акәты иаразнак ирылгатәуп, анаҩс аспециалистцәа адырра рыҭатәуп. Сара еилыскаауеит ибзиаӡаны уи зегь шымариам. Нас уажә иаҳҳәап, џьара Арасаӡыхь аӡәы икәты чмазаҩхеит, Очамчыра дцароуп. Уаҟоуп аспециалистцәа ахьыҟоу. Нас ари қыҭацыԥхьаӡа иҳамаӡам ҳара. Уа дцароуп, драцәажәароуп, абасоуп, абасоуп иҟоу аҭагылазаашьа шыҟоу, акымкәа-ҩбамкәа аԥсра ианалага нахыс уаҟа ихирым, значит, чмазарак ыҟоуп. Иаҭаххар алшоит ус еиԥш амни ичмазаҩхаз ишьны, ибылны анышә раҭара. Абри даара лассы убыс ианаҭаххо ҟалалоит. Абри иаҭахуп адырра. Ианԥслак иршәны анахь ақәа аҵаҵажьра, даараӡа ииашаӡам. Иаҳҳәап, акы-ҩба кәты ирыхьны иԥсызар, урҭ аинструкциа инақәыршәаны рҭыԥ иқәҵатәуп, хыхь ишаҳҳәаз еиԥш ибылтәуп. Аха егьырҭ иаанхаз реиқәырхара аналшогьы ыҟоуп. Избанзар, ачымазарақәа хкы-хкыла иҟоуп. Изуа ыҟоуп ахәышәтәра, изымуӡо ыҟоуп. Иара аԥҟарала, инструкциала измуагьы ыҟоуп. Ус еиԥш ачымазарақәа ари ҳара ҳаԥсны макьана уаҩызаҵәҟьа ҟамлац акәымзар, егьырҭ атәылақәа рахь убри убыс еиԥш иҟоу ачымазарақәа анцәырҵлак, шьаҭаркыла акәты зегьы ықәырхуеит. Иара убас аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра асоциалтә ҳақәа рахь иҭаргалоит авидеои афотоқәа амшын аԥшаҳәаҿы иԥсны иқәжьу чомга, мамзаргьы нырёк ҳәа изышьҭоу аԥсаатә. Ас еиԥш апроблема ахьыҟоу ҳтәыла мацара аҟны акәӡам, Геленџьык, Анапа уҳәа рҿгьы иазгәаҭоуп. Чомга аԥсра зыхҟьо макьаназы еилкааӡам. Иҟоуп агәаанагара уи аинфекциатә чмазароуп ҳәа. Абри аԥсаатә сынтәа даара амшынқәа рҟын, иара аӡҭачқәа рҟын, егьи нас ара Аԥсны ҳара ашьхарахь ауп аӡҭачқәа ахьҳамоу, аха егьырҭ атәылақәа рахь, ари амшын Еиқәа иаҿықәу атәылақәа рҟын убри даара анҵәара иаҿуп убри аԥсаатә. Абри амшын Еиқәа, нас иара Каспиатәи амшын уахьгьы ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Ари, убри аҭҵаара ҳаҿуп, нас иҳашьҭит алабораториахь Урыстәылаҟа убри апатматериал ҳәа изышьҭоу, нас иҳашьҭит. Аҭакқәагьы аара иаҿуп, макьана инагӡаны имааӡац, аха аара иаҿуп ирыдырбалақәаз уаҟа. Иҟоуп ус еиԥш ацәажәарақәа, ус еиԥш агәҩарақәа, абри аекологиа иахҟьоит ҳәа ус рҳәоит даара аӡәырҩы, ҳауаажәларгьы, иара ҳара ҳтәыла анҭыҵгьы ус изҳәақәо ыҟоуп. Аха абри уажә ҳара, сара исоуз уахьынтәи аинформациала иуҳәозар, уи иашаӡам. Акымзар акы аекологиа иахымҟьаӡеит урҭ рыԥсра. Изакәызаалак аԥсыӡкцәагьы акгьы рхараӡам, уи азыҳәан уи ус агәҩара змоу ргәы дырҭынчыр сҭахуп. Акымзар акы ус ианӡам, ирбарц рҭахызар, ара иааиааит са сҟын, уи ашәҟәы сымоуп иаарышьҭыз, химико-токсикологиатә анализ ҟаҵаны иҟоуп, уаҟа уи егьшахарам ала уа иҳәоит иаартны. Изыхҟьо ҳәа макьана азыҳәан ҳара иаҳдыруа инфекциоуп. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, аԥсаатә рҟны ачымазарақәа рынкылара цәгьоуп, аха иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозар, ачымазара аиҵатәра алыршахоит. Аиҳабыра рҟны аизарақәа ҟалоит, уи ҳара ус ҳгәы иҭоуп, нас аиҳабыра рҟынгьы уи ихаҵгылоит, абри закәанла иазнеитәхоит, акәытыԥсрақәа иҟоу нкылатәуп, инкыларц азыҳәан иаҭахуп уа нас ԥҟарақәак ирықәныҟәалатәуп. Иҳауроуп, нас, ҳақәгәыӷуеит ус еиԥш, убри авакцина, алаҵа ҳәа изышьҭоу. Убри мҽхак ҭбаала иҟаҵатәхоит. Убырҭ рыҭира, акәтаӷьҭира абрахь иааганы инкылахароуп, аамҭак. Убырҭ анҵәара иаҿу рчымазара, убри акәтқәа даараӡа ишакәым ирызнеиуеит урҭ ианрыхь. Макьана урҭ ирыхьуа, макьана уи изы аҭагылазаашьа ҳамбац, аха ирыхьыр алшоит. Убри ҟамларц азыҳәаны, иара амшын аҟынгьы уи ара адҵақәагь ҟаҳҵақәахьеит, нас, абри асанитартә ҳасабала, нас, еизганы рбылра, уи цоит, уи мҩаԥысуеит иахьа. Амшаԥы ҟалоит ԥшӡала убысҟанынӡа иаҳа инагӡаны, нас убри иақәыршәаны ауаа, нас, акы рҭироуп, акы аархәароуп зҳәаз еиԥш, абри аҩнатә ԥсаатә, акәтаӷь, убранӡа иҳазырҽеир, нас азин роуртә еиԥш абас. Аха макьана уажә иахьа уи аҩыза адҵа ҟамлаӡац, аха иҟалароуп, иара ҟамлар ԥсыхәа амаӡам убри аҩыза. Ари апроблема досу ҭакԥхықәрала дазнеир ауп, избанзар, абнатә ԥсаатәқәа иаарго ачымазарақәа аҩнатә ԥсаатәқәа иддырхьуеит, урҭ ирыхҟьаны ачымазара ауаатәыҩса рышҟа ииасыр алшоит. Убри аҟнытә аспециалистцәа абжьгара ҟарҵоит ажәлар рышҟа гәҩарак рызцәырҵыр аветеринарцәа ирыдҵааларц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсны ирбаз адельфинқәа хәбеи чомг ҳәа изышьҭоу аԥсаатә ихыԥхьаӡара рацәала рҭахара зыхҟьаз аилкааразы аԥсабара ахьчаразы апрокуратура агәаҭара мҩаԥнагоит. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Аинспекторцәа, аекологцәа Очамчыра араион аҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Азин рымаӡамкәа аԥсыӡ кыгақәа змоу ирымырхуеит. Аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура иԥсыз аԥсаатә ажьы рышьҭит Краснодар атәылаҿатә аветеринартә лабораториа ашҟа. Уаҟа ишьақәыргылан ачомгақәа аԥсаатә рчымазара иахҟьаны ишыԥсыз. Ари ачымазара ауаҩы иԥсҭазааразгьы ишәарҭоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Пекинтәи аилахәыра Евразиеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи рнапы аҵарҩит ауниверситет аректор Алеко Гәарамиеи Евразиа ахантәаҩы Ге Чжилеи. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аганқәа еицымҩаԥыргоит аконференциақәа, аҵарадырра ахырхарҭала, иара убасгьы арҵаҩцәеи астудентцәеи аиҭанеиааира азин рымоуп аԥышәеимдаразы. Амш цәгьақәа раан адгьыл ахьыҳәазо аҭыԥқәа ыҟоуп Очамчыра араион аҿы. Уи иахҟьаны азынхарҭақәа аанзыжьуа анхацәа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Ҩаԥхьа ас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит Маркәылеи Кәасқьеи. Атема иациҵоит Алиас Корсаиа. Ираклиа Анҭиа дынхоит Маркәыла ақыҭа, иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡоит ҩыџьа хшара. Аԥшәма иажәақәа рыла, иҩны ааныжьны, даҽаџьара анхара ҳәа ацара игәы иҭаӡам. Араҟа адгьыл абгара апроблема ыҟоуижьҭеи 30 шықәса иреиҳаны иҵуеит. Аҩнқәа руак бгар алшоит, убри аҟынтә ҩышықәса ҵуеит иара аҭаацәа дәылҵижьҭеи. Уажә изыҩноу аҩнгьы аԥхьа ҩ-еихагылак аман. Анаҩс адгьыл ҳәазо ианалага аҩбатәи аихагыла ахырхит, аха убригьы апроблема амыӡбеит. Абетонтә ҩны ашьҭахьтәи аган ала аҭыӡқәа шьшьахьеит. Ираклиа иӡбеит еиҳа иахьшәарҭам аҭыԥ аҿы аҩн ҿыц аргылара. Ишыжәбо, ари еилаҳахьан ҩышықәса раԥхьа, ани иацнаҵеит ҿыц. Ԥыҭк ҵуеит ари. Абри ақәоурақәа подряд иану, да, заметно уходит по чуть-чуть. Ана уажәы сывраан угәыла ангьы уа зынӡа ицеит. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан ари ақыҭаҿы иара убасгьы иарбгеит аҳаблақәа руак ахь иго амҩагьы. Араион анапхгара иаарышьҭыз атехника ахархәарала хымш ирылагӡаны амҩа аартны анхацәа ныҟәартә еиԥш иҟарҵеит. Аха ақыҭауаа ражәақәа рыла араҟа иҟаҵатәу макьанагьы ирацәоуп, иаҭахуп зымчхара ҳараку атехника ҷыда. Ақәа ҳа ҳзынкылом, егьиуам, ари ҳамч мацара иақәхаӡом, ари џьара цхыраак ҳарымҭозар, бесик иааиҭит ара атехника ҩынтә-хынтәгьы ига, аха абра ҳзааиртит, ахәыҷқәа ашкол ахь ныҟәоит, игоит, иаартны иааиҵеит акәымзар, сыздырам, иаԥсыхәо ҳәа ҳаздырам, ара атехника аҭахуп. Техника ду. Атехника ду аҭахуп, иқәгатәуп, иҟажәбагәышьоуп. Маркула иӡбатәны иқәгылоу азҵаара хадақәа иреиуоуп ақыҭа иалсуа аӡиас Мықә анхацәа аԥхасҭа рнамҭо аанкылара. Аӡыԥшаҳәа арыӷәӷәаразы Асовет Еидгыла ахаан иргылаз аӡкырҭақәа бгахьеит. Амш цәгьақәа раан аӡы рыҵалоит 10 ҭаацәарак инареиҳаны. Иҟоуп зынхарҭа аанзыжьызгьы. Аҩн ҿыц аргылара ашьапы икит, абри аҿы даараӡа ацхыраара иҭахуп, иара избанзарны, имаӡам абри аҩыза алшара, нас, иахәҭоу аматериалқәа адгаланы, аҩны аргылара азын, абри азын ацхыраара ахьынӡалшо имазар, иара инапы идырқәо ыҟоуп, нас, илшо хәыҷы ааиҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари иацы иахьа акәӡам ари аҩыза апроблема ыҟоижьҭеи, даара акыр ӡӡоит. Аҳәара дуӡӡа ааҳҵахьеит араион анапхгара аҟынӡа қьаад шәҟәыла еиқәыршәаны, аԥыза-министр иҟынӡагьы ақьаад араион аҟынтә ирышьҭуеит иахьынӡаздыруа. Даара абри апроблема дуӡӡоуп, избанзар, 10 ҭӡык рҟынӡа абри аӡы зԥырхагоу ыҟоуп, 10 ҭӡык рыдагьы рымхәысҭрақәа иҭалоит, есышықәса иахыҵуеит, абри аҩыза апроблема есышықәса иҟоуп. Адгьыл абгара апроблема ыҟоуп Акәасқьа ақыҭаҿгьы. Анхаҩы Витали Ԥлиа инхарҭа акәша-мыкәша акырџьара адгьыл ҳәазоит. Акыр шықәса раԥхьа ишьшьеит аҩны, аха иара абетон аварҭәаны ахыбра аиқәырхара илшеит. Уажәы абгара иаҿуп анхаҩы иҩныҟа инаго амҩа. Витали Ԥлиа ихатәы мчқәа рыла ибгаз адгьыл анышәи абӷанҷи ықәыԥсаны еиҟараитәит. Аха аҵыхәтәан иҟаз амшцәгьазы адгьыл ҩаԥхьа иҭабгеит. Ума џьабаа аабеит, иҟаҳҵаз зегьы лыҵшәадахеит. Адгьыл иаҳа-иаҳа иацымлазар иагымхеит. Иччуҭ иҭасымԥсар еиӷьын анышә. Иаша шәа иҭасымԥсар акәын. Аха издыра иҳаздырам, иаҭахыз, ишаҭахыз, иаҭахыз ҳаздырамызт. Аҩны аказарма ҿыц саргылеит, абри зегьы еиҭаганы. Абра анышә ҭаԥсаны еиҟаратәны, абри ипашәӡа иҟаҵаны иҳаман. Иахьа Шьурҭ иахьцаз иахьааз збаӡом, абар 30-ҩ КамАЗ, иадуӡӡақәа. Абас иҳахьит, сыздырам иҟасҵара. Амҩагьы агоит, ауаҩы дзааиуам. Абри ауп сара сымацара сымч ақәхом. Аҟәрышь аҭахуп, аҟәрышь сара уаҟара сылшом. Ушьҭа аиаша шәасҳәоит. Ари иаҭаху са исылшом, аҳәынҭқарра ҳәа, аҳәынҭқарра џьара ԥсыхәак сзыҟарымҵоз. Ҳәарас иаҭахузеи, анхацәа ирылшом ас еиԥш иҟоу аԥсабаратә цәырҵрақәа раԥырхәхәаара. Убри азы рпроблема аӡбара иахаҵгыларц азы аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ааԥынтәи аусурақәа хацыркуп. Урҭ рынагӡараҿы ацхыраара ҟарҵоит амашьына-технологиатә станциақәа рмеханизаторцәа. Гәдоуҭатәи араион астанциа аусушьа иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ааԥын егьырҭ аусурақәа инырваргыланы амхурсҭақәа рыцәаӷәара иаамҭоуп. Мызкы иалагӡаны Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа амеханизаторцәа ақыҭақәа рҟны анхацәа рыдгьылқәа рцәаӷәоит, аха дара аус ахьыруа аҭыԥқәа еиԥшым. Џьара инаароуп, даҽаџьара ахаҳәи аҵлақәа рдацқәеи рацәоуп. Убри иахҟьаны атракторқәа аԥхасҭа анроуа ҟалоит, аха ԥышәа змоу амеханизаторцәа рнапала еиҭашьақәдыргылоит иаарласны. Иахьатәи амш, абелорусқәа 10 ҳамоуп, агусеница зҵақәоу ҩба ыҟоуп, акы Ҟәланырхәа иҟоуп, акы Мгәыӡырхәа иҟоуп, акировец ыҟоуп, 13 трактор иахьа рықәгәыӷратәы аус руратәы иҟоуп. Иақәтәақәоу аҷкәынцәа, абарҭ 10 исҳәаз, 13 исҳәаз аҷкәынцәа еиқәшәоуп, аус руеит. Уаанӡа аус зуқәоз роуп, аҷкәынцәа бзиақәоуп. Аремонт аганахьала ҵыԥх-ҵыԥхцәа иҳацхрааит ҳминистр, Џьопуа Беслан Циба-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит, сынтәагьы сшәыцхраауеит, иҳәеит. Иҳәатәуп, адгьыл мчымха аҟны акәаҭанақәа ирҿоу ацәеихақәа шыԥҽуа, мамзаргьы ишцыгәуа. Убри ашьҭахь дара Урыстәылантәи иаахәаны иаагатәуп, рыхәгьы мариаӡам. Гәдоуҭатәи астанциаҿы ари апроблема рхала ирыӡбарц азы агаз зҭадырчуа абаллонқәа ԥҟаны ацәеихақәа рыҟаҵара иалагеит. Абри ацәеиха акислородный баллон иалхны иҟаҳҵеит, иԥҟаны, иххны, оглубительқәа аҭаны, абас еиԥш иҟаҳҵеит. Иԥаҳшәақәахьеит, иԥаҳамшәац ыҟоуп, аҟаҵара ҳаҿуп, хԥа иахьа аусура иаҿуп. Иахьазы Гәдоуҭа араион аҿы амашьына-технологиатә станциа амеханизаторцәа рыбзоурала ирцәаӷәахьеит 40 гектар адгьыл. Ас еиԥш аусурақәа ирыцҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зымҽхак ҭбаау абизнес-центр ҿыц аатит Аҟәа. Абри ажәабжь рыларҳәеит ажурналистцәа аҿиарафонд «Синергиа»аҿы имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Аҵарадырра еихазҳауа акурсқәа еиҿкаауп ацентр аҿы. Уи иаднаԥхьалоит аҿар. Уажәазы аусуратә курсқәа ааба ахархәара рызуп. Изҭаху рзыҳәан иаарласны еиҭа 25 курс еиҿкаахоит. Афонд «Синергиа» аусура иалагеит ԥшьышықәса раԥхьа. Аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа рыҽдырҭбаауеит. Рхықәкы иҿыцу аҵарадырратә лшарақәа аҿар рзаԥҵара ауп. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ахәларахь ианеихо ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.